गाँव में राणा नामक जड़े जमीदार थे। गाँव लोक मैंने भय करुले कारण से जड़े निर्दयी और गर्वी थे। से लोक ऋण दे अत्याधिक सुध नहीं जीवन को दुखमय कर देउथिले। से गाँव अनेक लोक धार नहीं थांती। तुमर समय सीमा अतिबाहित हो गलानी, कहीं धार देलु नहीं? मते आउ किछि दिन समय दियंतु, मु तुमर धार सुझी देबी आज्ञा। किंतु सेमाने शेषरे तांकर धार सुझी पारंते नाही। एवं राणा एमिति चतुर योजना करिଥାଏ जे समस्त ता पाखरे चिरकाल ऋणी होई रहितांती। नदी केनालर पानी जमी को जेपरि न जाए, जहा फल लोक मैंने चाष करें नहीं एवं आहरी धार ने एमती दिन आसब समस्ते ऋण करने को बाध्य हे। यथा आज्ञा साहुकार, आपण जेमिति कहबे सेमिति ही हबो। मोर समस्त गोटे नियम, जो मैंने समय सीमा मध्य परिशोध कर मोर दास हो रही। से गाँव अनेक लोक ठारू असुविधार पड़ी जड़े पर जड़े धार नहीं थांती, किंतु शेषरे से माने तांको धार सुझी पारंती नाही। राणार सख्त नियम रे अनेक जन दासत्व ग्रहण कर नैथिले एवं से माने राणार बाड़ी बगीचारे काम करुथले, किंतु केही मध्य सेही जालरू मुकुली पारु नथिले एवं समय चक्र रे सेमाने सेठारे काम करुथले। अनेक एहीपरि भावे काल अतिबाहित करुथले एवं ऋण जाल रे छुंदी होई असहाय और अस्थिर अनुभव करुथले। सेही गाँव एक स्वाभिमानी चतुर निष्ठावान कृषक थिला चंदन। जमीदार रक्षा कर भाई, केवल तुम्हें ही चाहिए आमको रक्षा कर सतरे ये जमीदार केड़े अन्याय और अत्याचारी हाँ हो। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell,
never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got ଟଙ୍କା ରାଣା ବାରମ୍ବାର ହିସାବ କଲା। ରାଣା ଯେତେ ଗଣିଲେ ମଧ୍ୟ ତାର ଟଙ୍କା ଅଧା ହେଉଥିଲା। ରାଣାର ମୁଣ୍ଡ କାମ କରୁନଥାଏ। ରାଣା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପଚାରିଲା, ଆଉ ବଳକା ଟଙ୍କା କାହିଁ? ସମସ୍ତେ ଏକା ସଙ୍ଗେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ, ଏଇ ପରା ତମ ଆଗରେ ଦେଲୁ, ତୁମେ ପୁଣି ଆମକୁ ଟଙ୍କା ମାଗୁଛ। ରାଣା ଭାବିଲା, ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ତ ମୋ ଆଗରେ ଟଙ୍କା ଦେଲେ, ତେବେ ଚନ୍ଦନ ବୋଧେ ଦେଇନାହିଁ। ଚନ୍ଦନ ତୁମ ଟଙ୍କା କାହିଁ? ଏଇ ପରା ମୁଁ ଦେଇଥିବା ଟଙ୍କା ତୁମେ ହାତରେ ଧରିଛ, ପୁଣି ଆଉ କ'ଣ ଟଙ୍କା ମାଗୁଛ? ଏଣୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ତୁମ ଋଣ ଭାରରୁ ମୁକ୍ତ। ରାଣାର ଗର୍ବ ଚୁରମାର ହୋଇଗଲା। ସେ ଚନ୍ଦନ ଏବଂ ସମସ୍ତ ଗାଁ ଲୋକ କଥା ଶୁଣି ଅସ୍ତବ୍ୟସ୍ତ ହୋଇପଡ଼ିଲା। ସେ ଜାଣିପାରିଲା ନାହିଁ ସମସ୍ତ ଟଙ୍କା ମିଶି ତାର ମୋଟ ଟଙ୍କାର ଅଧା କିପରି ହେଉଛି। ଚନ୍ଦନ ଭାଇ, ଏତେ ଟଙ୍କା କେଉଁଠୁ ଏବଂ କିପରି ଯୋଗାଡ଼ କଲ? ଏ ତ ଜମିଦାରଙ୍କ ହିଁ ଟଙ୍କା। ସେ ମୋତେ ଦେଇଥିଲେ ବେପାର କରିବା ପାଇଁ। ସେ ଲୋଭରେ ପଡ଼ି ଅଧିକ ଧାର ପାଇବା ଆଶାରେ ସେ ମୋତେ ଦେଇଥିଲେ। ଯେଉଁ ଟଙ୍କାକୁ ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ବାଣ୍ଟିଦେଲି, ପରେ ଯେଉଁ ଟଙ୍କାକୁ କି ଜମିଦାରଙ୍କ ଆଗରେ ତୁମଠାରୁ ଆଦାୟ କଲି, ସେହି ଟଙ୍କା ନେଇ ଜମିଦାରଙ୍କୁ ଦେଲି, ଯାହାଫଳରେ କି ମୁଁ ଋଣ କରିଥିବା ଟଙ୍କାରୁ ମୁଁ ବଞ୍ଚିପାରିଲି। କିନ୍ତୁ ଜମିଦାରଙ୍କ ଆଗରେ ଟଙ୍କା ତୁମେ ହିଁ ଦେଇଥିଲ। ଜମିଦାର ଏହି କଥା ବୁଝିପାରିଲେ ନାହିଁ, ଯାହାଫଳରେ ତାଙ୍କ ଟଙ୍କାରେ ହିଁ ଆମେ ତାଙ୍କୁ ବାକି ଶୁଝିପାରି ଏବଂ ଋଣମୁକ୍ତ ହୋଇପାରିଲୁ। ଚନ୍ଦନ ନିଜର ବୁଦ୍ଧି ଓ ଚତୁରତା ଦ୍ୱାରା ସମସ୍ତ ଅସୁବିଧା ଦୂର କରିପାରିଲା ଏବଂ ସେ ସମସ୍ତ ଗ୍ରାମବାସୀଙ୍କୁ ଋଣ ଜାଲରୁ ବଞ୍ଚାଇ ଦେଇପାରିଲା। ସବୁକିଛି ଅସମ୍ଭବ ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରିଲା ଚନ୍ଦନର ବୁଦ୍ଧି ଓ ଚତୁରତା ଯୋଗୁଁ। ତେଣୁ ଅସଲି ଶକ୍ତି ହେଉଛି ବୁଦ୍ଧି। ଚନ୍ଦନ ଯୋଗୁଁ ସମସ୍ତେ ଋଣ ଭାରରୁ ମୁକ୍ତ ହୋଇ ଖୁସି ମନରେ ଘରକୁ ଫେରିଲେ।